Yog li kuv thiaj muab txoj kev taij kev thov no fij thiab cia rau Tswv Yexus lub npe thov. Amen. Hallelujah. Cia siab rau Vajtswv nawb mog. Ok. Ua li na, ok. Ok, lub sij hawm ntawm no ces peb koom siab kuv thov Vajtswv no, yog thov Vajtswv ces peb mus rau Vajtswv txoj lus na. Nyob tus Tswv lub sij hawm no kuv yog koj tus tub txib yuav muab koj txoj lus pub koj cov me tub me ntxhais nyob xov tooj cua nyob rau Zoom. Nyob tus Tswv, thov caw koj tus Ntsuj Plig dawb huv los nyob kuv lub siab txog los tau tuaj kom yog koj li yam tseg koj li tais kuv lub qhov ncauj los koj muab hlawv koj coj los txhob pub nkag tus hlwb hlau koj tsaug. Yog li ib puas tsav yam no thaum pib txog thaum xaus, cia Tswv Yexus koj lub hwj chim tiv thaiv tau tas qab pub ncig ob sab koj txoj koob hmoov rau koj tus Ntsuj Plig coj kom ua tau tiav log kom koj leej tub Tswv Yexus Khetos Naxales tau koob meej ib txhis. Amen. Ok, peb ua Vajtswv tsaug yog. Hmo no kuv coj peb mus tsis ntev heev, ze li 20 nas this tej ntawd xwb na, ok. Es khaws zoo zoo cov no cia, cov no yog nej cov uas nej yuav tau ua na. Lub taub hau lus tias lub neej dawb huv no na, uas peb yuav tau ua lub neej dawb huv tiag tiag na, tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam Yexus hlub. Tsis yog tias peb tsis ua lub neej dawb huv es peb ua li peb nyiam xwb, yog peb ua li peb nyiam xwb ces peb yuav tsis tau dab tsi li na. Es peb tsuas ua lub neej dawb huv tiag tiag. Lub neej dawb huv no yog li cas? Lub neej dawb huv no lub neej uas tsis tub sab tub nyiag, tsis cav ncauj, tsis tawm tsam, tsis ntxub lwm tus, tsis taug xaiv, tsis hais lus tsis tseeb, txhob dag. Lub neej dawb huv yog lub neej uas ncaj ncees, hais qhov tseeb tseeb hais qhov tiag xwb. Lub neej dawb huv yog lub neej dawb huv xyaum lawv Tswv Yexus qab na. Es peb txhob lawv ib tug neeg twg qab tab sis peb lawv Tswv Yexus qab nyob hauv txoj lus na, nco ntsoov li ntawd. Koj thiab kuv nej thiab peb txhob xav tias peb ntseeg Vajtswv tau ntev ntev lawm twb tau plaub tsib caug xyoo rau xya caum xyoo peb twb yuav tuag, mas peb yeej tau mus ntuj ceeb tsheej xwb xwb li na. Rau qhov ntseeg ntev dhau heev lawm tso ib feem kaum tuag nthi tom tshawj thiab mus hauj lwm tshav kub npaum twg los yeej ua hwm si lawm ntag, mus txhoov nqaij los mus ua hauj lwm mas tsis qab ib hnub qhov twg kiag li. Kuv qhia rau nej hais tias txhob npau suav qhov no na. Qhov no koj hauj lwm ntiaj teb xwb, zoo kawg tab sis mas tsis tau tau os. Ua ntej koj yuav dim mus ntuj ceeb tsheej yuav tau txoj sia ntawd mus ib txhis koj kuv nej thiab peb ib yam nkaus. Peb yuav tsum rau niam dej tso txoj kev txog kev txhaum tseg nyob rau hauv Mathais tshooj 3 nqi 11. Rau qhov tus Tswv yuav sim peb nyob rau Mathais tshooj 3 nqi 12. Yog li peb tsum ua li nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqi 3 nqi 5 nqi 6, nyob rau Malakaus tshooj 16 nqi 15 16 17 18, nco ntsoov. Es peb mus saib zoo zoo, es nyob rau hauv Lukas tshooj 3 nqi 16 17 tib yam nkaus. Nyob rau Malakaus, nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqi 6 yog nqi xaus. Yog li ntawd cov hauv no yog cov koj thiab kuv peb tau xyaum tau ua na. Tsis yog tias peb yuav ua li peb nyiam xwb os, peb ua li peb nyiam. O, peb rau peb yug los peb twb muaj ntsuj plig, tus ntsuj plig nyob peb lub siab, thaum peb nyob peb niam plab muag ces tus ntawd twb yog tus zoo lawm. Tsis yog na. Vajtswv txoj lus tias Vajtswv tus ntsuj plig ntawd yog tus yuav hais koj tus ntsuj plig thov nws no. Tus Vajtswv tus ntsuj plig thiaj coj tau koj tus ntsuj plig thov Vajtswv no, koj xav tau dab tsi thiaj tau no na. Vajtswv tus ntsuj plig leej twg tus? Yog Tswv Yexus tus. Nyob hauv Mathais tshooj 4 nqi 6 yeej hais tias, nyob hauv Kalatias tshooj 4 nqi 6 yeej hais tias, kuv muab kuv tus tub tus ntsuj plig tso rau nej lub siab, nej thiaj quaj hu kuv tias txiv no ne. Tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam Yexus hlub, nco ntsoov tej ntawm no. Yog koj thiab kuv peb tsis yuam kev nyob Vajtswv txoj lus ces peb yeej yeej xwb, peb yeej tau txoj sia tiag tiag na. Thaum peb ua neej nyob lub ntiaj teb no peb cev kab daim tawv uas yog av puab yuav tuag mus na, yuav rov qab mus ua av na, tab sis peb tus ntsuj plig thiab peb txoj sia zaum ob peb yuav ciaj, rau qhov kev tuag zoo li muab tiv tes muab tes npog qhov muag no tshem kiag ces Tswv Yexus nyob ntawd xwb na, nej pom los? Tswv Yexus tias me tub los sis me ntxhais, koj los, los mus tsev na. Ces ob tug tim tswv dawb hnav khaub ncaws dawb los ces koj tau ces khaub ncaws dawb looj kiag koj ces lawv tuav kiag koj tes ces mus ntuj ceeb tsheej xwb na. Ho yog tias koj tsis rau li ntawd na, koj rau dej, koj rau dej xwb koj twb tsis rau ntsuj plig rau hluav taws, koj lub neej twb tsis hloov, koj twb tsis hlub kwv tij zej zog ib yam koj hlub koj lub cev, koj twb tsis hlub koj tus Vajtswv koj siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv ne, koj twb tsis ua nws tes hauj lwm ne. Es yus tseem tias yuav tau ntuj ceeb tsheej thiab. Yog li ntawd xwb ces yus tuag ces zoo li no qhib kiag ces dab ntxwg nyoog nyob ntawd xwb. Ua zaum no koj los tiag lauj, yuav tau nqaij noj no xwb, ces luag kiag rau tub tuag teb xwb. Nej puas tu siab mas cov kwv tij? Tu siab na, ntseeg mas ntseeg tiag tiag, ntseeg kom ciaj sia na. Txhob yog ntseeg lam ntseeg xwb os. O, kwv tij neej tsa lawm tas ces kuv mus thiab xwb no na. Tsis yog li ntawd na cov kwv tij na, qhia tseeb rau nej na. Zaum no kuv los rau Vajtswv txoj lus na. Nyob rau 1 Petus tshooj 1 nqe 22 txog 25 nws hais li no: Nim no nej muaj lub siab dawb, nej muaj lub siab dawb huv vim yog nej ua raws li txoj kev ntseeg. Qhov koj thiab kuv peb muaj lub siab dawb huv no peb ua raws txoj kev ntseeg xwb os. Txoj kev ntseeg yog nyob qhov twg? Nyob hauv txoj lus na. Kuv hais tas no na, kuv nyuam qhuav hais dhau no na. Nej thiaj muaj txoj kev hlub, nej thiaj muaj txoj kev hlub pub rau txhua tus uas ntseeg Vajtswv ne. Peb tsis hais neeg dab tsi li, yog txhua tus ntseeg Vajtswv, peb muaj txoj kev hlub, peb muaj kev tab cuab, muaj kev txhawj txog, muaj kev pab. Xij, nej pom los? Nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg kom kawg siab kawg ntsws na. Yog li ntawd mas thaum peb muaj lub siab dawb siab huv lawm, siab dawb siab zoo lawm mas peb thiaj muaj qhov hlub neeg mas peb thiaj hlub neeg kawg siab kawg ntsws. Ib tug nyob Nyab Laj teb, ib tug nyob tim Fab Kis, ib tug nyob tim Nplog teb, koj thiab kuv peb tsis tau paub lawv, lawv thiab lawv tsis tau paub peb li. Peb tsis tau haus lawv ib khob dej, lawv tsis tau haus nej ib khob dej. Tab sis lawv quaj ntsuag rau txoj kev txom nyem, lawv hu tuaj nrog koj tham, lawv hu tuaj nrog koj sib tham sib txuas lus, koj hlub lawv, koj ntseeg ces koj cia pab. Koj pab nyiaj los tsis yog pab nyiaj los koj pab nyiaj. Ces qhov kev cia siab ntawd tawm tuaj na. Yog li lus Amelikas thiaj tias love, believe and hope na. Hlub, ntseeg, kev cia siab na. Nej pom los? Yog li ntawd peb tus Tswv yog tus Tswv zoo tshaj plaws na. Yog peb hloov tag no ces peb dim xwb, txhob txhawj na. Nqe 23 nws tias, rau qhov nej twb yug dua tshiab los ntawm Vajtswv txoj lus uas muaj txoj sia nyob mus ib txhis lawm. Peb yug dua tshiab los ntawm nws txoj lus uas muaj txoj sia nyob mus ib txhis yog yug qhov twg? Puag ta kuv twb tias nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6, nyob rau hauv Mathais tshooj 3 nqe 11 12, nyob rau Malakaus tshooj 16 nqe 15 mus txog 17 no ne, nyob rau hauv Lukas tshooj 3 nqe 16 17 no ne, nyob rau Yauhas tshooj 14 nqe 6 no ne. Nej mus nyeem cov no xwb yuav yooj yim npaum li no na. Twb yog li no, yog nej ntseeg thiab cia siab li no ces nej tau xwb. Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias tus tswv vaj ntawd nws ntiav zog los tu nws lub vaj. Nws ntiav ib tug thaum sawv ntxov 8 teev txog 3 teev los nws muab ib nplib liab. Thaum 12 teev txog 5 teev los nws muab lub nplib liab. Tus 3 teev txog 5 teev los muab nplib liab. Txhais li cas cov kwv tij cov nkauj cov muam Yexus hlub? Txhais tias txawm koj ntseeg puag thaum koj nyob koj niam plab los mus los koj tsuas tau tib tug ntsuj plig xwb. Koj ntseeg tau 10 xyoo los mus los koj tsuas tau tib tug ntsuj plig xwb. Koj nyuam qhuav ntseeg puag ta xwb los koj yeej tau tib tug ntsuj plig thiab xwb. Tus ntawd yog Vajtswv tus ntsuj plig uas yog Tswv Yexus tus ntsuj plig na lauj. Nej pom los? Mas Vajtswv tsis zoo li peb na. Vajtswv hlub neeg tsis hlub li koj thiab kuv peb, peb hlub cov txheeb ze peb xwb na. Vajtswv hlub tag nrho txhua yam, txhua haiv neeg, me nroj me tsuag, me kab me ntsaum, me xyoob me ntoo. Yog li ntawd Hmoob thiaj muaj ib lo lus tias yuav noj tus tsiaj twg ces tua ces noj na, yog koj tua koj tsis noj ces koj txhaum. Nej pom los? Vajtswv tus tsim txhua yam. Amen. Ces peb nyeem ntxiv mus na. Tus uas yug nej ntawd nws tsis txawj tuag, nws muaj txoj sia nyob mus ib txhis. Tus yug peb ntawd yog leej twg? Yug niam ntsuj plig ntawd na, Tswv Yexus ntag. Nws muab peb rau ntsuj plig thiab rau hluav taws ntag. Ces kuv coj peb rov qab mus nqis rau qhov Vaj Lug Kub no kom nej paub. Nyob rau hauv Mathais tshooj 3 nqe 11 thiab 12, Yauhas hais li no: Kuv yog tus Yauhas muab neb kev cai raus dej, tab sis kev cai raus dej yog tso nej txoj kev txog kev txhaum tseg xwb. Txhais tau nej tsis tau dim na, nej yuav tsum to taub os. Tus uas lawv kuv qab los nws muab nej rau ntawm tus Ntsuj Plig Dawb Huv thiab hluav taws, vim nws muaj hwj chim loj dua kuv, kuv twb tsis tsim nyog nqa nws txhais khau khiab no ne. Nws tuav rawv nws rab ntxuam, nws ntxuam nws pawg nplej, nws muab cov tseem nplej sau rau nws lub txhab, cov yog npluag nws muab sau pov ib pawg coj pov lub cub tawg ces tsis paub tuag. Txhais tias cov tseem nplej yog cov ntseeg raws txoj lus uas ua raws Tswv Yexus qhia, ua raws Tswv Yexus hais, ua raws Tswv Yexus tej lus nkaws. Ces cov no kev ntseeg txaus ces los yog nplej, lub txhab yog ntuj ceeb tsheej. Cov kev ntseeg tsis txaus nws tias nws kuv tsuas caum kwv tij caum phooj ywg caum xib hwb xwb, es ntseeg li cas ces kuv ntseeg li ntawd xwb, kuv tsis mus raws txoj lus ces nws kev ntseeg tsis txaus, nws yog cov npluag ces muab sau pov ib pawg, tso ib pawg, nws muab sau pov cub tawg tsis paub tuag ces muab pov ntuj tawg ntag. Meskas tias the lake of fire, lub pas hiav txwv hluav taws na, nej pom los? Twb yog li no, es peb ntseeg Vajtswv ntseeg ntev ntev los twb yog 100 xyoo, peb ntseeg tau 76 xyoo rau tam sim no na. Hais cov kwv tij Hmoob Nplog, peb nyob Nplog teb peb los rau teb chaws no xwb tau raug tau 76 xyoo nkaus na. Cov ntseeg Vajtswv, tab sis puas dim mus ntuj ceeb tsheej? No, tsis dim ib tug li. Yuav tos txog hnub Tswv Yexus txiav txim na, rau qhov lawv tsis ntseeg raws txoj lus ne. Ua cas tau mas? Lawv ntseeg raws li qhov lawv nyiam xwb ne. Nej pom los? Niaj hnub no koj mus hais txog ntsuj plig, koj mus hais txog rau hluav taws mas lawv plhe ncauj thiab lawv nej cov hlwv ruam dhau. Nej pom los? Lawv thuam li no lauj. Tsis yog thuam nej xwb os, yeej thuam kuv thiab os. Kuv yog tus mus li ntawd los kuv pom dua, kuv pom zoo li ntawd los lawm. Tab sis nej txhob nyuaj siab, txhob cem lawv na, thov Vajtswv zam txim rau lawv, rau qhov lawv yuav poob ntuj tawg na, koj puas hlub lawv? Cas koj tseem cem lawv? Puag ta tus ntxhais nyob Nplog teb na, pab lais na, koj cia zam txim rau lawv na. Yog koj tsis zam txim rau lawv ces lawv poob ntuj tawg tag nrho na, saib koj puas mob siab na. Puag ta kuv hais rau koj, lawv yuav cem cas lawv hais tsis zoo los zam txim rau lawv na. Peb cov no ib yam nkaus, tsis yog pab lais xwb. Yog peb tsis zam txim rau cov uas txhaum no ces lawv poob ntuj tawg 100 percent li thiab, rau qhov lawv tsis ua raws txoj lus ne. Nej puas to taub? Muaj ib co hais tuaj rau kuv, sau ntawv tuaj rau kuv tias, o, koj hais los koj cem peb dhau na, koj ua Vajtswv txoj lus cem dhau no. Kuv tsis cem nej os, kuv hlub nej os. Kuv qhia rau nej, kuv hlub nej. Qhov kuv chim tshaj plaws yog qhov tias nej yuav mus ntuj tawg coob kawg nkaus, peb cov Hmoob na. Nej yuav cem kuv li cas los kuv tsis xav li cas, tab sis qhov kuv xav li cas yog qhov nej yuav mus ntuj tawg, nej tsis ua raws txoj lus na. Kuv pab tsis tau nej mus ntuj ceeb tsheej os, tab sis kuv tsuas qhia xwb. Yuav mus ntuj ceeb tsheej yog koj tsis mus yog koj, yuav mus ntuj tawg yog koj tsis mus yog koj na. Nej puas to taub? Ces peb los txoj lus nqe 24 na. Raws li Vajtswv txoj lus hais tias, neeg txhua tus puav leej zoo ib yam li tej nroj tsuag, thiab lawv lub hwj chim zoo ib yam li tej paj ntoos. Thaum tej nroj tsuag tuag, ces tej paj ntoos, tej paj nroj yuav zeeg tag. Nej pom los? Peb ua neej nyob peb zoo li tej nroj tsuag xwb. Ces kuv piav ib qho kom nej to taub na. Piav los ntawm kuv txoj kev to taub. Tos txoj lus piav tias peb zoo tej nroj tsuag zoo cas, peb yug los loj ces yuav poj yuav sev, ces muaj me tub me nyuam, ces peb laus ces peb yuav tuag mus. Txhua tus ib yam nkaus. Yog li ntawd tej nroj los thaum nws muaj lub noob poob rau av lawm ces nws yuav tuaj kaus, ces nws yuav hlav nplooj tuaj, ces nws yuav ua ib tug me nyuam ntoo los ib tug me nyuam nroj. Dhau qhov ntawd ces txog caij txog nyoog ces nws yuav hlav ua cov ceg ntoo los yog tej nroj tej ceg nroj tej ntawd ces yuav tawg paj, txog caij tawg paj ces yuav tawg paj. Tawg paj ces yuav txi txiv. Ib yam li neeg yuav muaj tub muaj kiv, yuav muaj me tub me nyuam, ces yuav yug me tub me nyuam thiab na. Ces lawv tawg paj lawv txi txiv ces txog caij zeeg ces cov txiv poob rau nws ze nws lub hauv paus ces cov txiv no yuav tuaj dua, ces tus ntoo no yuav tuag mus thiab los yog tus nroj no yuav tuag mus thiab. Nej puas nyiam paj ntoo? Kuv nyiam paj ntoo kawg li. Paj ntoo zoo ib yam li ntawd. Txog caij tawg nws tawg, txog caij tuag nws yuav tuag mus. Peb ua neej nyob tib yam nkaus li cov kwv tij. Es thiaj piav Vajtswv txoj lus thiaj piav qhov no na. Thaum zeeg lawm ces yog lub sij hawm thaum peb yuav rov qab mus nrog peb tus Tswv nyob. Es peb npaj lub sij hawm thaum peb tseem rua muag tau, peb tseem pom kev, peb tseem hais tau lus no ces ua nws tes hauj lwm ua raws li qhov Tswv Yexus qhia ntag. Amen. Nqe 25, tiam sis Vajtswv txoj lus yuav nyob mus ib txhis, rau qhov txoj lus ntawm no yog txoj yuav nyob mus ib txhis kom peb khaws na, es peb thiaj tau na. Txoj lus no yog txoj hmoov zoo uas twb muaj neeg muab qhia rau nej lawm. Txoj hmoov zoo yog leej twg? Yog Tswv Yexus ntag. Es twb muab Tswv Yexus zaj uas cawm neeg txoj sia los pub rau peb, kuv tas kuv twb hais rau nej mloog lawm ne. Zaum no peb mus rau Ixakees na, tshooj 12 nqe 24 25 na, tom Vaj Lug Kub qub na. Yuav tsis muaj tej zaj yog toog uas cuav lossis tsis muaj cov lus qhia tshwm uas dag neeg yuam kev nyob rau hauv cov Yixalayees ntxiv lawm. Nej pom los? Cov Yixalayees thaum ub mas yeej muaj neeg dag, yeej muaj hais lus yuam kev ntau kawg dag kawg nkaus thiab na. Tab sis peb tus Tswv hais tias yuav tsis muaj ntxiv lawm. Txhais tau tias cov neeg phem no yuav mus tsis tau ntuj ceeb tsheej li na, nej nco ntsoov os. Cov Yixalayees no nyuam qhuav 144 txhiab tus tau mus xwb, lawv twb yog 8 lab tus neeg na, twb tsis muaj 1 lab tus mus na, nej paub. Cov ntawd yog cov lawv twb tsis ntseeg tias Tswv Yexus tus Mexiyas no ne. Ob peb hnub hli tas nej pom lawv sib tua ntawd es lawv mam tuaj quaj hais tias lawv ntseeg tias Tswv Yexus tus yog tus Mexiyas tiag tiag, nej seb mas. Yog Tswv Yexus zam txim ces lawv dim, yog Tswv Yexus tsis zam txim lawv kuj yuav tsis dim thiab na. Qhov no peb tsis paub, Tswv Yexus tus txiav txim na. Ok. Yog li ntawd, nqe 25 hais tias, kuv yog tus Tswv, kuv yuav hais rau lawv thiab kuv yuav hais li cas, kuv hais li cas yeej yuav muaj li ntawd. Vajtswv tias kuv yog tus Tswv na, kuv yuav hais rau nej os, kuv hais li cas ces tshwm li ntawd ntag, kom nej paub os. Thiab kuv hais li cas yeej yuav muaj li ntawd, kuv yuav tsis ncua sij hawm lawm, rau qhov Vajtswv qhia mas yuav tsis muaj sij hawm ntev rau koj thiab kuv peb lawm na. Es hmo no koj tsis tau ua tau ua na, hmo no koj tsis tau ntseeg li Tswv Yexus cov lus hais koj tau ntseeg na, hmo no koj tsis tau mloog koj tau mloog na, nyeem na. Nej cov uas yog neeg ntxeev siab nyob rau hauv nej tiam neej, cov neeg ntxeev siab zoo li peb cov neeg Hmoob thiab ntag. Tawm tsam Vajtswv kawg nkaus li ntag na, twb Vajtswv tsis pom tsav yam los tsis pe Vajtswv mus pe dab lawm no na. Nej tsum to taub qhov no. Qhov no yog qhov kev tawm tsam na. Kuv yuav ua raws li kuv tau ceeb toom rau nej lawm, rau qhov tus Tswv yuav ua raws li qhov nws hais peb lawm na, hais nyob hauv txoj lus na. Nej to taub os, kuv yog tus hais li ntawd, Vajtswv yeej tias kuv yog tus hais li no ntag no na. Es ceev faj peb tus kheej. Nyob rau Paj Lug tshooj 4 nqe 21, 20 thiab txog 22, lub ntsiab lus tias nqi zog los ntawm lub tswv yim. Lub tswv yim Vajtswv muab rau koj yog ib qho nqi zog Vajtswv pub rau koj thiab na. Amen. Kuv tub, koj yuav tsum muab siab npuab tej lus uas kuv hais. Tias Vajtswv tias, me tub, kuv me tub, koj tsum muab siab npuab tej lus kuv hais na. Me tub dab tsi? Me tub noob neej na, nej paub los? Ua tib zoo mloog kuv tej lus, tsis txhob cia tej lus ntawd tawm ntawm koj mus. Nco ntsoov tej lus ntawd thiab khaws nkaus cia rau nruab siab. Vajtswv tias nco ntsoov tej lus no, txhob cia plam ntawm koj mus, koj cia tsis nco qab lawm, es khaws muab zwm rau koj lub siab na. Koj puas zwm hmo no? Yog koj tsis tau zwm, zwm na. Tej lus no yuav pub txoj sia thiab kev noj qab nyob zoo rau txhua tus uas to taub tej lus ntawd xwb. Yog koj ntseeg, koj mloog, koj ua li ntawd ces koj tau txais kev noj qab nyob zoo tiag. Ho yog koj tsis ua ces koj tsis tau xwb. Li no xwb na. Nyob rau Yaxayas tshooj 40 nqe 8 thiaj qhia tias lub ntsiab lus tias kev cia siab. Peb tuaj no peb muaj kev cia siab lawm, peb thiaj tuaj lawm na, tsis yog peb tuaj dawb tuaj do xwb na. Ok. Nws hais tias tej ntoj yeej txawj qhuav thiab tej paj yeej txawj zeeg, tiam sis peb tus Vajtswv txoj lus yuav nyob mus ib txhis. Amen. Nej pom los? Tej nroj tej paj yeej txawj qhuav txawj zeeg txawj tuag, peb neej neeg los txawj tuag, tab sis Vajtswv mas yuav nyob mus ib txhis, nws txoj lus nyob mus ib txhis. Yog peb ua li Tswv Yexus hais, ua li Tswv Yexus qhia, ua Tswv Yexus tej lus nkaw, ua tej lus sam hwm ces peb yuav tau nyob mus ib txhis ib yam li nws thiab. Amen. Kuv yeej paub tias qhov no tsis yooj yim rau koj thiab kuv peb ua, tab sis peb twb los ntseeg lawm na, peb tau ua na, hloov peb tus kheej. Amen. Mathais tshooj 24 nqe 34 mus txog 35 lub ntsiab lus tias kawm los ntawm tsob txiv ntsuav pias. Tsob txiv ntsuav pias Vajtswv piv txog ib haiv neeg na. Tsob txiv ntsuav pias Vajtswv hais tias thaum lawv mus tshaj tawm txoj moo zoo nplooj ntsuab xiab tab sis lawv tshaib plab, Vajtswv mus xyuas seb puas, Tswv Yexus mus xyuas seb puas txi txiv mus txog tsis txi ib lub txiv. Ces Tswv Yexus foom kom tuag ces cia tuag tas lawm. Txhais li cas? Txoj moo zoo mus tab sis tsis khaws na, zoo tsob txiv ntsuav pias na, tsis txi txiv na, ces tsis muaj noob he. Tag, nco ntsoov na. Nws hais li no, nco ntsoov tias txhua yam no yuav tshwm sim los ua ntej cov neeg tiam no tuag tsis tau tas. Tej no ceev faj na. Lub ntiaj teb, lub ntuj thiab lub ntiaj teb yuav ploj mus, tiam sis kuv tej lus uas kuv qhia yuav nyob mus tsis ploj ib zaug li. Nej pom los? Vajtswv txoj lus yuav nyob mus ib txhis, vim rau qhov nws yog tus Alpha Omega, nws yog tus nyob thaum pib tam sim no txog thaum xaus zoo li qub, tsis muaj kev pauv hlo. Twb yog li no Vajtswv txoj lus peb xam txog ntawm Tswv Yexus los rau tam sim no xwb yog 2026 xyoo yeej tsis hloov tsis pauv. Ho cov ntaub ntawv peb mus kawm tim university rau mab hav vij thab nyas lais mas peb lub hlis xwb lawv pauv tag ib nrab ntau na. Nej pom los? Qhov tseem ceeb tsis tseem ceeb nej saib qhov no thiaj paub na. Zaum no peb mus saib Mathais tshooj 5 nqe 18, lub ntsiab tias yog qhia txog txoj kev cai. Vajtswv txoj kev cai zoo li cas peb tau kawm thiab mloog ua na. Txoj cai yog li cas? Tswv Yexus tias txhob sib nrauj sib tso, ces yus txhob sib nrauj sib tso ces yog yus nyob txoj kev cai ntawd. Amen. Nws thiaj hais li no, kuv qhia tseeb rau nej hais tias, thaum twg uas lub ntuj thiab lub ntiaj teb tseem muaj nyob, ces txawm yog tus nyuag tsiaj ntawv uas me dua ntais lossis ib nyuag teev ntawm tus cwj mem los yeej yuav tsis poob ntawm txoj kev cai. Rau qhov hais tias nco ntsoov, ua neej nyob hauv ntiaj teb no, yog luag cwj mem sau ib kab ntawv txawm me me xwb los luag siv mus na. Ib yam lawv sau hais tias txhob hla teeb liab na, yog hla teeb liab ces tau thib kev, ces yog koj mus koj hla teeb liab ces koj mag thib kev ntag na. Nws zoo li ntawd. Tus cai hauv ntiaj teb no zoo li ntawd. Vajtswv txoj cai mas haj yam nruj tshaj ntawd na. Vajtswv txwv lawm mas koj txhob ua, koj ua ces koj muaj teeb meem tib yam nkaus. Amen. Mus txog thaum txhua yam tiav huv tib si, rau qhov txoj cai no yuav tsum nyob until thaum txhua yam tiav es tsis txhob muaj teeb meem dab tsi li lawm. Nco ntsoov os. Vajtswv txoj cai, nws kom koj yug dua tshiab, koj yuav tau ua li ntawd. Rau ntawm tus Ntsuj Plig Dawb Huv tau ua li ntawd, rau ntawm lub chim hluav taws tau ua li ntawd, hloov koj tus kheej yuav tau ua li ntawd, hlub koj tus Vajtswv tau ua li ntawd, tshaj tawm nws txoj moo zoo tau ua li ntawd. Qhov no yog txoj cai. Amen. Thiab peb mus saib Ntawv Nkauj tshooj 119 nqe 89 thiab 90 na. Lub ntsiab tias cia siab rau tus Tswv txoj kev cai. Es kom peb ntseeg peb tus Tswv txoj kev cai na. Peb tus Tswv txoj kev cai haj yam ntau, haj yam tseem ceeb, haj yam muaj nuj nqis na. Amen. Ces koj tau thov tias, Au tus Tswv, koj txoj lus yuav nyob mus ib txhis thiab nyob ruaj nrees saum qaum ntuj mus li. Koj txoj kev ncaj ncees nyob ib tiam dhau ib tiam. Koj teeb lub ntiaj teb no tseg li cas, nws yeej yuav nyob li ntawd mus li. Amen. Seb nej pom los? Tus Tswv mas zoo tiag tiag li na, muaj hwj chim tiag tiag li na. Nws teeb txhua yam, nws yeej ua tib si, yeej tsis muaj qhov pauv tsis hloov li na. Ces kuv coj nej mus ib qho kom nej to taub txog nqe Vaj Lug Kub no. Peb paub txhua tus yeej paub txog 10 nqe kev cai uas Mauxes mus ntsib Vajtswv pem roob Xinais es Vajtswv muab ntiv tes sau rau Mauxes na. Peb cov Hmoob los yeej coj 10 nqe kev cai ntawd tib yam nkaus. Txhais li cas? Yog koj tsis coj 10 nqe kev cai ntawd, koj tsis nyob 10 nqe kev cai ces koj lub neej puas na, 100 percent. Nej mam mus saib na, 10 nqe kev cai na. Nej mus nyeem 10 nqe kev cai ntawd tas li kuv nco, txhob hais lus tsis tseeb, txhob ua tim khawv tsis tseeb na, txhob tua neeg npog nroj ntsuab, neeg tsis muaj txim yus xav tua yus tua na, tsis txhob ua neeg nkag xaiv. Kuv nco peb qhov no kuv nco tau, muaj 10 qhov diam, tab sis lwm cov ces nej nco na. Es nco ntsoov, peb yuav tsum nyob raws txoj cai na. Yog leej twg tsis nyob raws txoj cai nws mus ua ces nws yeej txhaum thiab, nco ntsoov li ntawd. Ok. Zaum no peb mus saib 1 Vaj Ntxwv tshooj 8 nqe 56, lub ntsiab lus tias thov Vajtswv thaum kawg. Thaum kawg koj thiab kuv peb tau thov Vajtswv na, thov tiag tiag os. Nws hais li no, ua tus Tswv tsaug uas nws tau pub nws haiv neeg nyob kaj siab lug, raws nraim li nws tau cog lus tseg lawm. Nws yeej yuav ua raws li txhua yam lus cog tseg zoo uas nws kom nws tus tub txib Mauxes qhia rau peb lawm. Rau qhov qhov no yog hais txog txoj kev cai uas Vajtswv muab rau Mauxes, kom Mauxes muab qhia rau cov neeg Yixalayees. Tam sim no Vajtswv tus Ntsuj Plig tshov kuv lub siab, kuv qhia nej kom nej ua raws li Tswv Yexus thiab. Kuv qhia nej ib yam nkaus. Ces peb mus saib me ntawv Loos tshooj 8 nqe 31 lub ntsiab lus tias Vajtswv txoj kev hlub nyob hauv Yexus Khetos. Xij nej pom los? Vajtswv txoj kev hlub nyob hauv Tswv Yexus Khetos xwb na, tsis nyob qhov twg kiag na. Yog koj nrhiav txoj kev hlub ntawm Vajtswv ces yog nrhiav Tswv Yexus Khetos xwb na. Koj yuav mus ntu ceeb tsheej los yog koj yuav tsum tau nrhiav ntawm Tswv Yexus Khetos xwb na, tsis muaj lwm qhov li na. Yeej vim tias nws yog tus los saum ntuj los. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 13 qhia meej meej. Nej pom los? Nws hais li no, yog li ntawd peb yuav hais li cas txog tej no? Vajtswv tuaj peb tog lawm, leej twg tseem yuav tawm tsam tau peb? Xij, yog tias Vajtswv tuaj peb tog lawm na, txoj kev hlub yeej rau peb na, leej twg tawm tsam tau peb na? Tsis muaj lawm na. Yog tsis muaj leej twg tawm tsam rau peb ces peb kuj tus yeej xwb, puas yog? Amen. Ces peb mus saib Yudas, Yudas tshooj 1 nqe 24 thiab 25 na. Qhuas Vajtswv na. Qhov tseeb yog peb qhuas peb tus Vajtswv. Thov Vajtswv tus uas muaj hwj chim pab nej kom nej tsis txhob qaug. Thaum koj qaug zog thov Vajtswv pab nej, pab koj kom koj txhob qaug zog thiab. Kom nej tsis txhob muaj ib qho txhaum kiag li thiab kom nej puv npo kev zoo siab thaum nej los rau ntawm nws lub xub ntiag uas ci ntsa iab. Kom peb ua tau zoo kawg nkaus thaum peb tsis muaj ib qho txhaum, ib qho txhaum, ib qho dub qhov twg, ces thaum Tswv Yexus los peb mus rau ntawm Tswv Yexus xub ntiag mas peb muaj kev kaj siab. Peb yuav nrog nws txiav txim rau cov neeg txhaum lub ntiaj teb no. Peb yuav nrog nws nyob 1000 xyoo ntuj ceeb tsheej na, mas ntau txhiab xyoo hauv lub ntiaj teb no. Nej pom los? Nqe 25, los ntawm Yexus Khetos thov kom Vajtswv tib leeg uas yog peb tus Cawmseej tau txais tus hwj chim uas ci ntsa iab, txais koob meej, muaj zog loj zog nchav thiab muaj lub hwj chim txij thaum tsim ntuj tsim teb los niaj hnub nim no thiab mus ib txhis li tsis kawg. Amen. Xij, peb ua peb tus Tswv tsaug rau qhov nws txoj kev hlub loj kawg nkaus, es peb ua nws tsaug. Nej ua zoo xav, nws yeej pab nej kawg li lawm, nws yeej pab koj pab kuv kawg nkaus li lawm. Es txhob tu siab, cia li zoo siab ua nws tsaug xwb. Amen. Koom siab thov Vajtswv xaus na. Me tus Tswv, ua koj tsaug rau koj txoj lus. Koj txoj lus tawm kuv lub qhov ncauj los yog koj hli cia mus rau lawv txhua leej txhua tus kom lawv lub qhov ncauj txawj qhia qhov tseeb qhov muag pom qhov yog pob ntseg hnov qhov meej, kom lawv ua noob neej txav ze zuj zus koj lub ntuj ceeb tsheej. Kuv tus Tswv ua koj tsaug. Yam uas tawm kuv qhov ncauj los tsis yog koj li, koj muab hlawv kom ciaj hluav txhob pub nkag tus hlwb hlwb hauv. Ua koj tsaug ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Es txhua yam thov kom qaum ntuj thiab ntiaj teb puag nruab tiv txwv pe hawm Tswv Yexus, qhuas Tswv Yexus, tau tias Tswv Yexus Khetos Naxales tib leeg cia nws ib leeg tau koob meej. Amen. Ok, nej leej twg muaj lus nug qhov twg thiab? Tsis to taub no, nej cov to taub ces zoo lawm na, txhob tham, cov tsis to taub no tawm los na. Es nug kuv na, txhob tias tuaj mloog xwb Vaj Pov qhia tas tab sis tsis paub dab tsi li as, xyov tas nws qhia no xyov yog hais dab tsi no. Tsis xav kom nej hnov li no. Kuv xav kom nej paub tias, o, kuv tsis paub qhov no na, kuv nug xwb qhia li no lawm. Es koj mus qhia lwm tus tib yam nkaus. One by one, ib tauj ib mus. Ok, not one by two or one by three, one by one. Ok, ib tug tauj ib tug, tsis ib tug tauj ob tug peb tug. Ok. Xib hwb, es kuv poob qhov uas ntawm Paj Lug los mus rau nram no tshooj yog dab tsi no, kuv sau tau number tab sis lub npe. Paj Lug Yaxayas tshooj 40 nqe 8 os. Dhau Paj Lug ces Yaxayas los? Yaxayas tshooj 40 nqe 8. Ces Mathais tshooj 24 nqe 34, 35. Ok, ces yog li ntawd xwb. Ok, ua tsaug. Twb koj lus has qhov kws, has a thi pais qhov ntxiv qhov kws tau tus kws ntseeg kws ciaj sab tsis tau ciaj sab yog qhov txawv txav yog li cas? Ok, qhov tus ntseeg ciaj sia thiab tus tsis ciaj sia na puas yog? Tus ntseeg ciaj sia ces nws ntseeg raws txoj lus na. Raws txoj lus, raws Tswv Yexus tej lus nkaw lus sam hwm na. Tswv Yexus tias yog koj yog kuv tus phooj ywg koj tsum tau ua raws li kuv tej lus sam hwm no puas yog? Ces koj tau ua, koj tau ntseeg. Tswv Yexus hais rau Nikaudemaus nyob hauv Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6 na, yog koj tsis, tus yog tsis yug dua tshiab yeej yuav tsis pom Vajtswv teb chaws ib zaug li. Nqe 5 tias yog tsis yug los ntawm dej thiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig koj yeej mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws ib zaug li. Nqe 6 tias neeg yug yog neeg, ntsuj plig yog ntsuj plig. Yauhas thiaj ua lus tim khawv tawv khaws nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 11 12, Yog hais tias kuv yog tus Yauhas muab nej kev cai raus dej, tab sis raus dej ntawd yog tso nej txoj kev txhaum tseg xwb os. Tus uas lawv kuv qab los nws muab nej raus ntawm tus ntsuj plig dawb huv thiab hluav taws, nws muaj hwj chim loj dua kuv, kuv twb tsis tsim nyog nqa nws txhawv kaus khiab. Vim rau qhov tus lawv Yauhas qab no yog Tswv Yexus na. Nej pom los? Nqe 12 nws tias, nws tuav rawv nws rab ntxuam, nws ntxuam nws pawg nplej, kom cov npluag ya muab sau ib pawg, cov tseem nplej nws muab sua pov nws lub txhab, cov npluag nws muab sua pov cub tawg tsis pub tuag. Cov tseem nplej yog cov kev ntseeg txaus ua raws txoj lus mloog Tswv Yexus tej lus nkaw lus sam hwm. Lawv Tswv Yexus qab, ces txoj kev ntseeg txaus txaus na, ces nws yog cov tseem nplej na. Lub txhab yog ntuj ceeb tsheej na, piv li ntawd na. Ho cov yog npluag ces nws tsis ntseeg li txoj lus, nws ntseeg li nws qhov nws nyiam xwb, nws hais xwb ces nws kev ntseeg tsis txaus ces nws yog npluag. Ces thaum kawg muab pov cub tawg tsis paub tuag ces yog ntuj tawg ntag. Nej pom los? Cov ntseeg ciaj sia yog cov rau ntawm tus ntsuj plig dawb huv, rau ntawm dej tag, rau ntawm ntsuj plig dawb huv, rau ntawm hluav taws. Ntsuj plig dawb huv rau lawm mas Vajtswv yuav muab cov hwj chim saum ntuj ceeb tsheej, muab nuj nqis kawg nkaus, yog cov lus txawv txawv rau koj rau kuv rau nej rau peb, rau qhov lub sij hawm ntawd mus tod mas peb muaj kev sim siab, ces yuav muab cov no rau peb kom peb thiaj tawm tsam tau qhov ntau yog yus tiv thaiv tus kheej na. Nej pom los? Tsis yog nej tau lus txawv txawv nej thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej, tsis yog li no na. Cov lus txawv txawv yog lub hwj chim saum ntuj ceeb tsheej Vajtswv muab rau koj, tiv thaiv koj tus kheej ntau dua. Thaum ntawd Vajtswv muab koj rau rau tus lub hluav taws, koj cia kub lug huv si lawm, qhov ntawd Vajtswv muab teg koj ua na. Muab teg num koj ua, ces tes hauj lwm ntawd koj tau ua tes hauj lwm ntawd ntag. Tej zaum koj tsis txawj tsuav nqaij los koj cia txawj tsuav nqaij, koj tsis txawj hu nkauj los koj cia txawj hu nkauj, koj tsis txawj thov Vajtswv los koj cia txawj thov Vajtswv, koj tsis paub nyeem Vajtswv txoj lus koj cia paub nyeem Vajtswv txoj lus. Cov ntawd yog cov dej num Vajtswv muab rau koj. Ib yam ib tug tub rog, koj rau dej xwb ces koj nyuam qhuav mus xyaum ua tub rog xwb na. Thaum koj rau kiag tus ntsuj plig dawb huv ces koj hnav kiag khaub ncaws ntag na, rau khau, hnav khaub ncaws, noo kaus mom lawm na. Koj rau kiag hluav taws thiab ces koj muaj riam phom muaj phoob pob li ntag na. Nej pom los? Nej pom cov ntseeg ntsuj plig ua cas raug sim loj tag npaum li no? Twb yog dab ntxwg nyoog khib paub tias rau ntsuj plig ces yeej tau mus zaum cov rooj saum ntuj ceeb tsheej uas thaum ub cov tim tswv ib feem peb nrog dab ntxwg nyoog tawm tsam Vajtswv, Vajtswv muab tua poob rau ntiaj teb no na. Lawv cov ntawd ib lub rooj yog koj lub kuv lub nej thiab peb li ntag. Lawv thiaj tawm tsam peb hnyav npaum li ntawd na. Rau qhov peb mas tsis thim os, peb nrog tus Tswv Yexus ces peb mus li xwb na. Peb tsis tias, o, yeej yuav phom nrov tod tuaj ces yus muab ntsis phom khi ntaub dawb mus nyoos lawv, peb tsis ua li ntawd na. Xij, nej pom yog zoo li no, ces dab ntxwg thiaj tawm tsam peb cov ntsuj plig heev tshaj plaws li no na. Ces thaum no ces dab ntxwg muab lub tswv yim rau cov tsis ntseeg ntsuj plig tias, nej tsis ntseeg yog ne, nej ntseeg tsis yog nej thiaj muaj teeb meem npaum no ne. Qhov tas qhov tuaj ne, yog nej ntseeg yog mas nej tsis muaj teeb meem. Nej paub dab ntxwg nyoog ntse npaum no na, nej paub los? Nej puas hnov neeg hais nej mas, o, nej twb ntseeg ntsuj plig cas nej tseem muaj teeb meem npaum no? Cov no siv dab ntxwg nyoog cov lus tuaj rau nej xwb hos. Nej tsum tias, o, peb ntseeg Tswv Yexus lawm, mas Tswv Yexus neeg twb ntxub twb tawm tsam ne, ces peb yog nws ces nws tsum tawm tsam. Nws cov lus nkaus hais tias lawv twb tawm tsam nej, lawv twb tsam kuv ua ntej lawm ces lawv tsum tawm tsam nej ib yam nkaus na. Thiab kuv xaiv nej tawm lub ntiaj teb no lawm ces lawv thiaj tawm tsam nej, neeg ntiaj teb thiaj ntxub nej thiaj tsis nyiam nej no na. Yog nej ua neeg ntiaj teb ua ces lawv hlub nej lawv nyiam nej, tab sis nej ua li kuv ua ces lawv ntxub nej lawv tsis nyiam nej. Nej tsum paub Vajtswv txoj lus no mas nej thiaj tawm tsam yeej dab ntxwg nyoog lawm. Dab ntxwg nyoog muab cov tswv yim no nkaug rau nej cov txheeb ze los tawm tsam nej ces, o, ib ntsis nej tsis xyuam xim ces nej plam lauj. Nej tsis nyob txoj lus ces nej mus hais ub hais no ces ib ntsis ces nej swb tiag, ces nej poob Vajtswv ntag, poob ntuj ceeb tsheej lawm ntag hos. Cov ntseeg, tus kws paub nyeem no ib co twb tsis nyeem ntxwg lug hab ne. Cov kws tsis paub nyeem los cov puab yuav noog lub suab xwb no ua cas? Yog nws tias nws twb paub nyeem no tsis nyeem nws mloog lub suab xwb ces qhov no ces nws yuam kev ib yam li ob tug dev na. Ib tug dev mas nws caum nqaij mas nws hnia tus ntxhiab ko taw, cov taw neev taw tsuj twg nws hnia cov ntxhiab no mus na, no nws mus qeeb zog, tab sis nws tsis yuam kev li os. Ho tus uas txais ntxhiab cua xwb ces tsw ntxhiab tuaj ces nws caum tus ntxhiab no xwb ces ib ntsis cua mus tav toj ces nws plam ces nws quaj vuj mus puag nram tej qab roob ces koj tau mus coj los. Zoo li ntawd na. Ces peb ntseeg Vajtswv los tib yam nkaus, yog yus tub nkeeg yus tsis nyeem Vajtswv txoj lus li, ces plam xwb thiab. Ib ntsis cov xib hwb cuav tuaj hais li ub li no ces ib ntsis ces koj nrog lawv noj ntshav ntag. Yog li lawm lauj, xib hwb lauj. Peb yeej paub tias nyuaj na, tab sis peb yuav tsum mus na. Peb tsis tso tseg li na. Haj yam nyuaj mas haj yam ua xwb ntag. Amen. Rau qhov nej paub na, nej tsum paub tias nyob lub ntiaj teb no, nej kawm daim doctor degree, nej kawm tiav hauv ntaub ntawv ntiaj teb no twb nyuaj kawg na, yog puas yog? Tau los mas thiaj muaj nuj nqis os. Ho nej tsis kawm ntawv nyuaj nyuaj ces nej tsis muaj nuj nqis li. Ntuj ceeb tsheej daim na tseem loj tshaj ntawd na. Mas ntuj ceeb tsheej daim mas tsum muaj nuj nqis thiab tseem ceeb tshaj ntawd li na, ntuj ceeb tsheej daim na. Mas yeej nyuaj tshaj plaws li na. Yeej tsis, twb yog nyuaj npaum no thiaj tsis muaj tug twg xav mus los mas. Nej pom cov ntseeg es lawv tsis kam ntseeg Ntsuj Plig coob npaum li cas, lawv yog 100 percent mas 90 percent yeej tsis ntseeg Ntsuj Plig li na. Nej pom los? 10 percent ntseeg Ntsuj Plig xwb, yog vim li cas? Vim lawv tsis kam mus qhov nyuaj nyuaj no ne. Lawv tsuas has, peb ua neej nyob ces peb nrhiav peb poj niam me nyuam noj xwb ces tuag ces tas xwb kav liam lawm. Ces yus mus kawm a xij, mus kawm Vaj Lug Kub no los mas tsis tias los kawm tshaj txoj moo zoo kom neeg dim os. Kawm a xij no na txhais tau tias kawm hauj lwm xwb na. Nej pom los? Ces kawm tau los ces mus hauj lwm ces tus twg muaj nyiaj ntau ces kuv mus lub tshawj ntawd xwb no na. Qhov no puas yog qhia Vajtswv txoj lus? Think about it, xav seb puas yog qhia Vajtswv txoj lus li no mas. Vajtswv txoj lus mas qhia kom neeg tau txoj sia sav. Leej twg khaws leej twg dim ntag os. Tsis yog qhia kom yus tau noj na, qhia kom sawv daws mus ntuj ceeb tsheej ntag na, mus ua ke ntag na. Amen. Twb yog li no, tsis yooj yim kiag, nyuaj kawg nkaus li na. Twb yog nyuaj npaum li no es thaum ntuj, puag thaum tsim lub ntiaj teb no los mus rau tam sim no, nyuam qhuav muaj peb tug mus ntuj ceeb tsheej xwb na. Peb pom Enauj yog ib tug na, Mekixedes yog tus thib ob na, Eliyas tus thib peb xwb na. Hais txog cov noob neej zoo li koj thiab kuv peb na, Tswv Yexus mas nws txawv peb os, nws yog neeg leej twg, nws yog Vajtswv tus tub na, Vajtswv txoj lus los ua na mas Tswv Yexus mas txawv peb deb heev os. Neeg ntiaj teb ces muaj peb tug xwb twb yog nyuaj npaum no. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, nco ntsoov tias Tswv Yexus twb kov yeej lub ntiaj teb no ces koj ntseeg koj yuav kov yeej tib yam nkaus. Txhob qaug zog na. Amen.